Executive Committee, Extended Executive Committee pini Nangnelo, Legislative Assembly Committee, a President Secretariat tuman, lapen Women Wing, a Secretariat tuman, lapen Youth Wing, a Secretariat tuman, lapen MAC Committee, Secretariat tuman, lapen a President tuman, along tinda President Secretariat dak chetong etlo, lapen dak chethan ulo, kajethan o lambang nitum non damdedet po, nitum non kaperai ke. First, Aphlc Constitution lapen rules pini adopt that law pe pass that law. Pini arni penke labangso a Constitution ateng pensi. Aphlc along ke claim atum an a member tum anta alam kroy nang po lapen nasa teng sinitum che Japon po. Number 2 bangke la Longwalk pu penapot. Rat atum manghu piklo pu aji pini kado itaning jepet lo. Jadi la kapamanghu hedet japan. Netum ge Longwalk non nini Comington sita mo trok atarik pen ni Central Committee ke doan atum si Longwalk ke claim to po. Pini dolang lahen lo bodi lapen ke Constitution along komadni amendment ke doji kangtung atum pan an ke laken next Executive Committee along amendment dia pan wan tami lalo ade ta bang kupelang la ciklo janang bong tame ba ciklo ron ki tame lapen hapo bang ke election nang elelo MP election la potsi netum unante mo crazier ni ang bong bala Longwalk ketang penamat nitum election campaign committee seng det po lapen election campaign committee atum si a program tik po konat si ke down tunangi ma popuson ma release ita jat sata ang nitum tik po ala committee atum si lapuan si pinine tum peridet ninging samjin pen kado itum hanta choropik lo ninging samjin pen dadak na meeting na nga tong du lapen ka lam ka jethan lapen kam ke claim po kardom Aphlc Central Executive Committee Extended Executive Committee pini Nangnelo, Legislative Assembly Committee a President Secretariat tuman, lapen Women Wing a Secretariat tuman, lapen Youth Wing a Secretariat tuman, lapen MAC Committee Secretariat tuman, lapen a President tuman, along tinda President Secretariat dak chetong etlo, lapen dak chethan ulo, kajethan o lambang nitum non damdedet po, nitum non kaperai ke. First, Aphlc Constitution lapen rules pini adopt that law pe pass that law. Pini arni penke labangso a Constitution ateng pensi. Aphlc along ke claim atum an a member tum anta alam kroy nang po lapen la soteng sinitum che Japon po. Number 2 bangke la Longwalk pu penapot. Rat atum manghu piklo pu aji pini kado itaning jepet lo. Jadi la kapamanghu hedet japan. Netum ge Longwalk non nini Comington sita mo trok atarik pen ni Central Committee ke doan atum si Longwalk ke claim to po. Bine dolang lahen lo bodi lapen ke Constitution along komadni amendment ke doji kangtung atum pan an ke laken next Executive Committee along amendment dia pan wan tamik lalo ade ta bang kupelang la ciklo janang bong tame ba ciklo ron api tame lapen hapo bang election nang elelo MP election la potsi netum
un nante mo krisiar ni ang bong bala Longwalk ketang penamat nitum election campaign committee seng det po lapen election campaign committee atum si a program